Yawng ngwi pyaw ai nhtoi rau ga, 2025 ning July shata 26 ya, San Zo Grim hte Ana hpe myit dum ai poi, kanu kawa shakawn laika kachyi hpe e ka mayu nngai, ka da ai hpe mung hti dan mayu nngai. Kanu kawa shakau laika kachyi, tsawra ai nu yen wa hpe shakawn shakau ai laika. Mungkan ntsa pawp rai lu na, npawt gaw kanu kawa ni rai nga ai. Dai hta shawng nnan na kanu kawa gaw Adam hte Ewa rai nga ai. Bai shani shagu shakau hkrum ai hta, Chyoi pra ai Maria a kanu yan kawa San Zo Grim hte Ana rai nga ai. Kanu kawa shakawn laika kachyi ka bang na lam hpaw ya ai. RVA nsen shapoi dap na kanu kawa wa jau mama sara sarama ni hpe chyeju dum dik ai. Ya ngai mung, nu yen wa hpe shakawn ai laika chyi mi hpe ka shakawn mayu nngai. Ngai kasha hpe shangai pawn ba lu na matu, nu yen wa hpe jaw ya ai hpan garai hpe mu shawng nnan chyeju dum nngai. Tsawra ai nu yen wa hpe chyeju dum dik ai. Mungkan ntsa pawp ru lu na matu, ngai hpe shangai shaprat ya sai, tsawra dik ai nu yen wa, nu hpungtau magawng, Maria magawng htingnan ja, wa Stephen Mu Yaw Htung kaw nna garai jaw ya ai kumhpa kaba hpe nu hkam la sai, nu a kraw kan kata ngai sa rawng hpang wa ai ten, wa grai kabu gumlawt, nu mung grai kabu pyaw ai. Ngai nu a kraw kan kata rawng nga ai ten, nu nga n pyaw la, wa gaw nu hpe sha mayu ai ni grai galaw jaw ya shajang sai. 4 shata nhtoi hku kasi pyaw ai mangai ten, 1915 November shata 28 ya hta, mung shawa si gawk hta shangai la lu sai. Ma myi man mu, nu yen wa mani she sum rai nga ai da. Wa gaw ma myi man, ma mying lawan she shamying ga nga, ma jahtawng htu kyin sai da. Jahkraw da ai hka kata na nga, shanam hte jahtawng htu nna, mu gawn tawng ngu ai hpe shamying la sai. Nu yan wa ngai hpe dik hkra tsawra ai, ngai mung nu yan wa hte rau pyaw dik sai. Nu wa ju kadawk ba ngai chyu nna, lani hte lani kaba wa sai. Asak 3 ning du jang, ngai kasha hpe hpaji lam hpaw hpang ya wa sai. Shata bu San Patrick Muju ngu ai de sa hpang wa sai. Jawng de du mama ni a mani sai re ai hpe mu, ngai grai pyaw dum lai wa sai ten. Kashin kamun mying hte mama ni ngai hpe hkap shaga ai, Rita ta. Nu yan wa rau Muju jawng lu sa shagu grai pyaw ai. Muju jawng hpe 3 ning tup sharin hkam la sai. Dai hpang Muju janmau lu la sangai. Dai hpang, asuya jawng hpaji hpe bai sharin na ten du jang, nu yan wa hte rau shawng jawng sa hpang wa sai. Nu yan wa a tsawra myit kasha yan a matu grai tsam dat ya nga ai. Dinghku rawt jat na matu wa hpakan mawga hte sa nna, nu hte an nau hpe bau maga ai re. Nu yan wa tsam grai rawng la ai, wa kasha hpe shingna galoi n dat, dai lit magam nu hpe ap da. Nu lam kaja grai madun lai wa sai. Ma myit re ai majaw, shingna lu sha shagu nu hpe grai ga htan let pawt kau sai. Wa hte nu dum nta sunwang lu na matu grai jawm shakut nna, hpang jahtum gaw Karai Kasang jaw ya ai chyeju hte dum nta sunwang lu la sai. Wa hte rau nga n law ten, Madu Karai Wa a lahpyen de wa shakram da, nu grai jam jau lai wa sai. Wa shakram da ai ten, nu a sumpu hta gumhpraw lap 700 sha nga ai. Rai tim, wa a tsawra myit wa, shi galaw lai wa sai, shawang myit ni a majaw, karum gumhpraw grai du wa nna, nu a nsa loi lu sa la nu ai. Dinghku hta nu gaida mi nga tim, nu sari galoi n yawm ai. Nu a akyu hpyi nga ding yang, an nau gaw myit n su, nu grai myit ru lai wa ga sai. Kasha lahkawng hpe makam masham hte galoi mung lam madun nga ai nu. Dai ni du hkra, nu a myi nbu hta ma naw rai nga ai. Kanau bai si shakram da, nu grai hkam sha lai wa sai. Nu a ntsa dai ni du hkra tsun shaga galaw shut kau sai nga yang, mara dat ya rit ngu, hpyi nem tawngban mayu nngai. Nu galoi mung hkam kaja nga u ga, nu a shamai mu dik ai, malap n lu na zawn she re. Wa mung ngwi pyaw ai sumsing mungdan hta ban sa nga lu u ga, tut kyu hpyi ya nga nngai. Nu yan wa hpe shakawn shagrau ai laika kachyi ka ma re. Rai tim, ndai daram hte ndim da na sangai. Mungkan ting na kanu kawa ni yawng hkam kaja nga mu ga, myit pyaw myit dik ai lu la mu ga, chyeju hkam la lu mu ga, ngu yawng hpe kyu hpyi ya ai. Ahkaw ahkang jaw ya ai RVA Jinghpaw Nsen shapoi dap na, wenyi kanu kawa ni, wa jau mama, sara sarama ni yawng hpe mung grai chyeju dum sai. Ka ai, Jan Rita Mu Hkawn Tawng, Sara Bu Jau Hkin Wang, San Pawlu Sara Aseng, yawng hpe grai chyeju kaba sai.